Кризис вӑхӑтӗнче пенсисем улшӑнӗҫ-и? Ӗҫсӗр тӑрса юлнисене, нумай ачаллӑ ҫемьесене мӗнпе пулӑшма палӑртнӑ? Кун пирки паян Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева тата Чӑваш Республикин ӗҫ министрӗ Сергей Димитриев пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Раҫҫей Пенси фончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ертӳҫи Роза Кондратьева пӗлтернӗ тӑрӑх, паян республикӑра тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ 366 пин ҫын пенси илсе тӑрать. Ҫав шутран 3 пинӗшӗ вӑй ведомствинче ӗҫленисем. Тивӗҫлӗ канӑва тухнисен уйӑхсерен паракан укҫа виҫи вӑтамран 11 600 тенкӗпе, социаллӑ пенси 7 пин ҫурӑпа танлашать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ ветерансем вӑтамран 31 пин тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Ака уйӑхӗнчен пуҫласа социаллӑ пенсие 4% чухлӗ индексациленӗ. Апла пулсан пенсионерсем уйӑхсерен хушма тӳлев илсе тӑнӑ. Ҫурла уйӑхӗнчен вара лару-тӑру улшӑннӑ. Кризиса пула хушма тӳлеве пама чарӑннӑ. Анчах ку вӑхӑтлӑха. 5 уйӑхшӑн пенсие кӑрлач уйӑхӗнче пӗр вӑхӑтлӑ тӳлевпе тавӑрса парӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Раҫҫейри ӗҫ, финанс, экономика министерствисем ҫак енӗпе саккун проектне хатӗрлеме тытӑннӑ. Хушса тӳлемелли пӗр хут тӳлемелли сумма 5000-пе тан. Мӗнрен шутланать-ха вӑл? Август уйӑхӗнчен пуҫласа декабрь уйӑхчен кашни ҫынна пӗршер пин тӳлес пулсан ҫак суммӑна ҫак шутран илнӗ. Ҫак пӗр хутчен тӳлекен 5000 укҫана пӗтӗм пенсионер илет. Ӗҫлет-и вӑл, ӗҫлемест-и вӑл, страховани пенси илет-и, социаллӑ пенси, ҫак пӗр хут тӳлемелли укҫа пурне те пырса тивет. Январь пенсине хамӑр халь 31 декабрьччен кам пенсионер, ҫавсене январь пенси ведомоҫне хатӗрлетпӗр. Ҫавӑнпа та кӑҫал хальхи пенсионерсене ҫулталӑк вӗҫне ҫитиччен пенси ҫине тухакан ҫынсене ҫак пӗр хут тӳлемелли укҫа пырса тивӗ. Ӗҫпе социаллӑ хӳтӗлев министрӗ Сергей Димитриев журналистсене республикӑри лару-тӑру пирки каласа пачӗ. Трактор завочӗсен йывӑрлӑхӗ тӗп темӑсенчен пӗри пулнине пӗлтерчӗ. Предприятие ҫӑлса хӑварас тӗлӗшпе тӗрлӗ мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫынсене ӗҫсӗр тӑратса хӑварас мар тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Уйӑхсерен 7 пине яхӑн шалу тӳлесе тӑраҫҫӗ. Ҫакна валли бюджетран 80 миллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Сергей Димитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра юлашки 5 ҫулта ача ҫураласси ӳснӗ, вилекенсен йышӗ чакнӑ. Пурнӑҫ тӑсӑмӗ вӑтамран 71 ҫулпа танлашать. Нумай ачаллӑ тата сахал тупӑшлӑ ҫемьесене те республикӑра май пур таран пулӑшаҫҫӗ. Кӑҫал акӑ пӗлтӗрхи кӑтартусемпе танлаштарсан ачасен 90 проценчӗ ҫуллахи каникула канупа сывлӑха ҫирӗплетекен учрежденисенче ирттернӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.